Tripura hasteo drugs tei SAB ni tongkhor hwnwi sinijago Salkabai Hangkor Damsora. Sal kolok romwi phekjaknai manwirok baniya khlaijagwi tongphano police siring siring yak berebwi tongo. Phiya Damsora thanani OC wngwi Raju Bhowmik samungo phaima yagulo kaisani yagulo tei kaisa phekjaknai manwi baniya khainairok police ni yago manjagwi tongo. Kwrak salo phungni dam 4 hai tamwi soti 38 jora huijak koktwmani bisingtwi khungsa Hyundai Eon AS 11 F 4400 number ni malkhung romkha police. Malkhung bai baksa romkha Karanti Reang, umor 24, bwsaini mung Bipin Kumar Reang. Nok Khedasora thanao khopjak Bahatur kami. Tei khoroksa Kobir Ahmed, umor 24, buphani mung Aftar Uddin. Nok Salkabai Bedajama Patharkandi thanao khopjak Assamni Karimganj hangkoro. O khoroknwirokno RK Naka point o romkha Damsora thanani police. Bongni yago 600 yaba tablet mankha. Bongni mungwi Damsora thanao kaisa mamla rwjakha 10/2023 HC 22 C 25 29 NDPS raida rwgwi. সকাল আনুমানিক 7:30টার সময় গোপন খবরের ভিত্তিতে আমি আমার দামছড়া থানার পুলিশ স্টাফদের নিয়ে ওয়েস্ট আরকেপুর নাকা গেটে, যে গেটের মধ্যে আসাম এবং ত্রিপুরার যে যুক্ত রাস্তা, ওই গেটে আমরা অ্যাম্বুশ করি এবং AS 011 F 4400 নাম্বারের একটি লাল কালার ইয়ন গাড়ি আটক করি। ওই গাড়ির মধ্যে দুজন লোক ছিল, একজন ছিল করন্তি রিয়াং এবং কবির আহমেদ। তারপর ওদের আমরা দেহ তল্লাশি করে তিন প্যাকেট নিষিদ্ধ ইয়াবা ট্যাবলেট উদ্ধার করি, যার মধ্যে সর্বমোট 600টি ইয়াবা ট্যাবলেট ছিল। এবং তারপর এগুলি আমরা বাজেয়াপ্ত করি এবং এই ব্যাপারে একটি এনডিপিএস মামলা গ্রহণ করি, যার তদন্ত চলছে।